Hajya hariho abantu bafashanya urugendo badasangiye urubanza, mugafata ibarabara mushitse ku byabajanye, umwe akaja mu vy'uwundi mu vyiwe, ntimuhereze rimwe. None ngira ntangure nkenguruke bimwe vy'imvamutima aba bagenzi, inshuti z'Uburundi twakoranye, tugatangurana urugendo rutari rworoshe, tugashika no ku mpera. Ndashimira cyane abari bajejwe gukurikirana ibi bikorwa, kuko nasanze tuvuga rumwe, nasanze tuvuga rumwe. Ndahimbagwa kubona hariho abo twumva ko umugambi utegerezwa gushika. Uno munsi rero nakanyamuneza kadasanzwe ko ukengurukira cyane cyane mwebwe inshuti z'Uburundi, kubona mwarabonye icyifuzo cacu mukagishigikira. Ntidushobora gutera imbere tutagira umuyaga nkuba. Amazi n'ubuzima, umuyaga nkuba n'iterambere. Mbere tweho nuko Imana yadutwengeye amazi yoroshe kuronka, hari aho badashobora kuronka nayo mazi y'ubuzima batagira umuyaga nkuba. Vyerekana ico akamaro k'umuyaga nkuba mu gihugu ni ikintu gikomeye cyane. Ndabivuze kugira ngo mbwire Abarundi ubu ko dutanguye wa mwaka twavuga tuti ni umwaka wa mbere ugana igihugu giteye imbere. 2025 ni umwaka w'ikimenyetso. Uyu muyaga nkuba turiko turazana ni ukugira ngo abimbuzi bimbure, abahingura bahingure, kuko rero uzoshobora gutera imbere abantu tudahingura. Ntidushobora guhingura tutagira umuyaga nkuba. Nongera nshima urunani rw'Abarundi. Abarundi bariko barerekana ko dushize hamwe twese ataco tutazoshikako. Rero ubu birabonetse ko ahari umutima umwe haba iterambere. Erega n'Imana igira aho imaniye. Tudafise umutima umwe, tutabona iyo tuja hamwe, duca tuba abanyakajagari, nta kintu na kimwe gishobora gukorwa mu iterambere. Ni umwaka w'umunyamwete. Abanyamwete ndabasavye muve hasi iyo muva mukagera muri iki gihugu cacu, dutangure gukora. Ntagire uwureka gukora ngo yabuze umuyaga nkuba. Ikintu umaze kubona gusa ni urutonde, nirwo rubagora. Naragiye mu gisagara ca Bujumbura, bariko barambwira yuko bagira ingorane z'umuyaga nkuba mu mahinguriro yabo. Ugaca usanga umuntu yashize ihinguriro ahasanzwe haba abantu, ata muyaga nkuba wari ugenewe guhabwa amahinguriro muri iyo quartier. None rero aha duca dusaba n'izindi nzego zibijejwe yuko berekana bati amahinguriro azoja ngaha, aha hazoba aba a, aha hazoba amadandarizo, kugira ngo tumenye ingere natwe dutanga umuyaga nkuba. Aya matara ntazosanzara mu mihana kujya mubaho musanzaye. Mutangure kwiga kuduga kuba mu bigwati. Hariho akamaro kanini gakomeye ko kuba hamwe. Iyo muba hamwe muca muronka amazi n'amatara. Iyo muba hamwe indimiro zacu zica zaguka. Turashobora guca tuzikora neza tukazitunganya, kubera abantu bamaze kuvamwo za ngo zisanzaye zagiye hamwe. None rero n'abenegihugu kugira mu namwe muronke bakwe muramigwe n'aya matara, ntibazoyataga bayabasanza mu mwonga, nibaduge babe muri vya bigwati, babe hamwe, niho bizogenda neza. Hariho n'ibikorwa bimwe bimwe vya leta vyahora binanirana. Hariho umugambi wa digitalisation tugomba gushira mu makomine yose y'igihugu ndetse no mu mazone. Bose bavuga bati none muzogira digitalisation mutagira umuyaga nkuba? None rero aha kana kanyamuneza ca numva ko hari aya matara aguma azana ibindi vyiza. Digitalisation nayo murazi ko ari yizana intwari ibereye.